Cia bak i̱di nyaatdä? Ci nɛ bak kɛ mal baba. Gɔaaɛ. Ɣän nyaatdä, ɣän bä ben luɔ̱c ni ji̱ ruac i̱ pan. Ruac i̱ ca lat pan. Ruac mi gɔaa. Mɛn ɣän bɛ tëëk mi bä ji̱ thiec kɛ jɛ. Gɔaaɛ nyaatdä, ɛn ruac jɛn bä kuën ji̱ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Diɛw ɛ jɛn ɣöö derɛ gɔaa kɛ ji̱ kä gɔaaɛ bä kä. Kɛ ɣöö mi ci kɔn ɛ ji̱ dhuaar kɛɛl derɛ wä gɔaa. Ɛn min guicä ɛn täämɛ kä ruac i̱ pan. Min bi ŋa̱c kɛ nhiam ɛn ci ɛn ram mi di̱i̱t. Ɛn ɣöö dee ji̱ kuɛn kɛ bi̱i̱ bo̱r. Bi̱i̱ bo̱r pay yikɛ. No̱o̱ŋɛ kathara mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi cä ji̱ ku kuɛn kɛ bi̱i̱ bo̱r, kä cä ɣɔ̱k diaal tin kuɛnɛ ji̱ ku yuɔr piny. Ɛ cä kɛ ka̱m ciɛ muɔɔri. An ji̱n, ci met ca̱r ɛn ɣöö ɛn dhɔr wa̱a̱ thi̱n ɛŋu bä wä jek thi̱n, kiɛ ɛŋu bä wä cam thi̱n? Kɛ ɣöö ɛn iPhone 14 ɛn go̱o̱ri ciɛ bi jek. Kä bi̱i̱ni tin gɔw tin go̱o̱ri tin dap daap. Kiɛ ɛn daap ŋua̱a̱k kɛnɛ thaak tetdä kɛ nyaŋ yiɛt kiɛ tiɛl yiɛtdä cikɛ bi jek. Gua̱th ɛn wi̱i̱ wä ben cäŋ kɛ ɣöö ɛ kɛn kuak diaal ba cu la̱th jɔwdu mɔ. Ji̱n ci guic. Ci guic ɛ gɔaa rietdan in lat i̱ ɣöö dee kuɛn kɛ cäŋ däär. Kɛ ɣöö run mi wa kuak gan kä diaal la̱th jɔwdu bi kɔn cu nyuur cäŋ ɛ mɔt. Thilɛ kuɛn. Thilɛ bi̱i̱ mi gɔaa. Ji̱n ɔ thilɛ ji̱ talpon. Dɔ̱ŋ mi cu cäŋ ni Nokia an tɔɔrdan mi la wä cuec cuec. Ciɛ bi jek ɛ bec. Guic ji̱. Ji̱n ci ŋuɛn ɣöö dee kuali ji̱ kɛn ɣöö dee ji̱ ruet. Dee pek ɛn dee naŋ cu kuɛ ce̱tkɛ ɣöö dee ciɛ muɔr cu ka̱m ɣɔ̱k ti cop kɛ dhieec kiɛ ɣɔ̱k ti cop kɛ wäl mi cä ji̱ ruet. Dɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ dee mɛnh ku bä. Dɔ̱ŋ dee kɛ cu moc kɛ yio̱w, cikɛ yio̱w ti kɛ kä mi la yuɔr kɛ piny. Dɔ̱ŋ dee kɛ cu yuɔr piny. Thilɛ pi̱i̱ŋ mi di̱i̱t mi derɛ naŋ. Ɛn wɛɛn ɛmɔ mi ci ben cieŋ run dee kɛn ji̱ ben jakä jaw. Derɛ tekɛ tëk mi gɔaa, dee tin go̱o̱ri derɛ kɛ cu jek. Ɣöö bi kɔn ben cieŋ bi kɔn bi tuɔ̱ŋni ni dee dɛɛkä. Kɛ ŋɔak diaal ya ka̱m ca la̱th jɔwdu cikɛ thuɔ̱k cikɛ ria̱a̱r. Derɛ guic i̱di? Nyaarɛ guic jɛn ɛmɔ derɛ ca thi̱n. Gua̱di̱n, yec, yec. Kɔn ruac mi tëëdi diɛt. Mi ciek kä thoŋ inɛ kɛ cuŋ ti guic ɛ ben ɣöö in run kɛ thuɔ̱k. Mi ciɛn ram mi ciɛ man dhuaar wä la thuɔ̱k dee wä cuuc. Ɛn cuɔ̱c ɛmɔ dee wä jek ɣän bä. Kɛ ɣöö kɛn kuak diaal mi ca ku naŋ ŋu mi dee kulɛ la̱t. Ɛn bä guic thi̱n. Bä guic thi̱n bä lɔ wä ca̱r kɛ kui̱dɛ. Nyaadä ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ciɛ liŋ nyaadä. Gɔaa yɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn mɛn ci lar ɔn ɛn wä gui̱cni thi̱n. Wä gui̱cɛ. Ɛn in tëëk mi ci lar ɔn ɛn ɣöö deri lar. Gɔaa gua̱di̱n. Mɛn ɛn thiec jɛ kui̱ ciɛkdu min di̱i̱t. Ɛn dualɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn nyääk cɛn dee wä luäŋ. Mi cakɛ cop cäŋ ɛn ɣöö dee wä tekɛ nyɛk kɛ ciɛkdu min di̱i̱t ɛmɔ. Ɛn guiecɛ cɛn ɛ dee luäŋ. Kiɛ guic i̱di, ɛŋu guic ɛmɔ bi tuɔɔk mi cä ku cäŋdu? Mi ci diaal ti cikɛ gɔw. Gɔaa nyaadä. Ɛ ruac ɛmɛ mi lat ɛmɛ. Ɛ ruac mi gɔaa. Ɛ ruac ɛ duŋ nyääkɛ nɛmɛ ci nɛy thuk kɔn man dhuaarä ni wal. Mɛn thi̱n. Cäŋ ɛ wi̱i̱ cop cäŋ ji̱n cia bi thiëëk. Ba ji̱ moc kɛ duël mi luni ji̱ kɛ dhɔr mi luni ji̱ cia bi min thiëëk. Gɔaa gua̱ndit. Ɛn i̱ bi kɔn cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ bi kɔn ji̱ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛn wa ca̱r kɛ ruac ɛ pay kɔn ɛ latdɛ. Bi tekɛ mal. Gɔaa nyaadä bi tekɛ mal.